Okay, recording Samba Shivayanave in the Ragam Khamas, which is a Janyam of Harikamboji, the 28th Nilakatha Ragam. Khamas is Samagamani Dali Padali Salidapa Magarisa. It's an Adi Talam. Sa ni da pa ma ga ma pa da ni sa ri ni sa da ni pa da ma pa ma ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga ma padani sadri sadini sadi dadani ravamada vagasama gama padani sani dapa magama gama padani sabisani sa nisani dani da pada ma pa sa ma pa da ni sa ni da ma ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga ma pa da ni da sa ni da pa ma ga ma pa padani da pa ma ga ga ma mani da ni da padani sa ni da pa ma ga ma padani sa ni da pa ma ga ga ma padani da ma ga ma padani sa ma ri sa sari sa ni sa ni da pada pa ma pa sa ma ga pa ma da pa ri ri ni sa ni da pa ma pa da pa da ni sa ni sa ri sa ni da pa ma ga ma pa da ni sa ni ri sa ni da ni pa da ma da pa ma ga ma pa da ni sa ba Shivaya Nave Rajita Girisa Bhavi Manoharat Para Kripa Kare Shri Samba Shivaya Nave Rajita Giri Nive Guru Devam Baniye Veranu Sevim Buju Sadavadini Shiva Samba Shivaya Nave Radhagiri Paramadaya Nidhivanuju Maruvakana Hridayamuna Mahadeva Mahaprabhu Sundaranaya Suravaradayaka Bhava Bhayakara Shiva Samba Shivaya Nave Radhita Giri Stira Madhura Puramuna Varamule Zagugaruni Niradamunu Danachi Samba Shivaya Nave Radhita Giri Shiv Shubhakara Shashima Kutadhara Jaya Vijaya Tripurakara Shrita Janalola Bhuta Gunashila Krita Bhuta Bala Patituni Lola Ambala Ranga Padabjamuna Padambulu Jechu Pashupatini
జ్ఞానము ధ్యానము స్నానము పానం దానము మానము అభిమానమనజు కనికరమున చరణం గుణగను గొను ఋతుల నుతుల మురళ సున సాయ శివయనవే రాజిత